tritxos i un barret de Pare Noel. Els Reis Mags van portar un caler a 10 regals, 9 turrons, 8 galets, 7 corones, 6 picarots, 5 cagalets, 4 camells, 3 trineus, 2 tritxos i un barret de Pare Noel. Els Reis Mags van portar un caler a 10 regals, 10 massapans, 9 turrons, 8 galets, 7 corones, 6 picarots,